Et minu nimi on Rasmus Lindma, tulen TTÜ Innovatsiooni ja ettevõtluskeskusest, et töötan seal tehnoloogiasiirde ekspertina. Et kuigi meie tegevus on natuke laiem kui tänane presentatsioon, et tegeleme siis nii ettevõtete ja teadlaste projektidega, nende oma vahelise kokkuviimisega. Lisaks on TTÜ intellektuaalomandi portfell meie vastutada. Siis kolmas tegevus on üliõpilased, nende aktiivsus ja ettevõtete üliõpilaste koostöö. Et ja sellega seondub ka, või et sellest just sellest kolmandast valdkonnast tuli ka meil Mektori maja mõte. Ja seetõttu siis mu tänane ettekanne keskendub pigem maja näitamisele või maja selgitamisele, maja ideede selgitamisele. Ja lõpus toon siis mõned projekti näited ka, mis meil tudengite ja ettevõtetega koostöös on olnud. Et kahjuks nad nüüd pole täispikkuses meie majas ellu viidud, et maja me avasime alles novembris, et seetõttu natuke vara veel suuri tulemusi loota. Aga maja me ei oleks kindlasti suutnud sellisel kujul ehitada, nagu ta on, ilma nende ettevõtetuta, kes siin on. Ja kogu selle nii-öelda idee ongi, et ülikool viia lähemale ettevõtlusele või nii-öelda turule. Et ülikooli teatud tegevus, mis ei ole siis puhas teadus, viia nii-öelda lähemale turule. Ja majaga tutvustus, et alustan siis meil nullkoruselt, mis meil on toote- ja disainikorus, et võtame seda asja koos siis keevitamist ja disaini. Et seal jällegi on, kuna maja üks idee on ka startupide toetus, on startupidele ruumid, üks neist on roboteks, keda on siin mitmel korral mainitud. Siis laboritest algab korus elektroonika, mehatroonika laboriga, et seal on vastavad sisustused, edasi läheb puidulabor, metallilabor, keevituslabor, värvilabor ja väga väikestele mõeldud kuultuul tuba, kus on siis sellised väikestele lastele mõeldud puidutöövahendid. Et siis edasi, teine korus või no siis meie numeratsiooni esimene korus on ärimudeli korus. Ja seal on siis ärimudeli enda tuba, kus on meeskonnatööks ärimudelite analüüsideks vahendid. On logistikalabor, kus on samamoodi legod, mängud, lisaks simulatsioonitarkvara. Ja edasi tulevad juba demokeskused, Ericssoni demokeskus, kus on töötav 4G tugijaam. Majas on siis Eesti parim 4G võrk, tükiks ajaks lubatud Ericssoni poolt. Mis on ka Wi-Fi on majas ja see on ka Wi-Fi on Ericssoni poolt sponsoreeritud. On olemas Samsungi tuba, kus seal on uuem tehnika, tudengid, ettevõtted, meie õpetajad pääsevad sellele lähedale oma lahendusi katsetamaks ja äppe välja töötamaks. Siis on üks suurem saal, et kus näiteks lõpus võib oma tulemusi presenteerida, kui midagi sellist teha suuremaid koosviibimisi. Ja robotoorium, ta varem oli robotite katsepolugon, ma tulen selle juurde veel natuke hiljem tagasi. Ja siis on teine korus, vanasti kolmas korus, see on vana AK maja, et kui keegi TTÜ on lõpetanud, siis ehk teab. Et seal on siis meil mobiilimeedia korus ja mobiilimeedia tuba, kus on hästi palju mõeldud visualiseerimiseks tehnikat tudengitele, ettevõtetele, kõikidele teistele. Lisaks seal on nagu uuemad tehnikat, silmajälgi ja üks kallim 3D printer, et meil endal majas tegelikult ülikoolil on ainult üks 3D printer seal, ja see on visualiseerimise osa, mitte ta ei ole sellise robootika osa. Et nullkorusel, kus meil on see tootedisaini korus, et sealt põhimõtteliselt ühtegi sellist arvutit ei leia, kus oleks võimalik midagi kujutist teha, võtta see mälu pulgale, viia see kas, ma ei tea, kuhugi arvutid, aga kus on 3D printer või CNC pinki, et seal tuleb nagu kõik teha käsitsi. Et kõik ainult baasseadmed, kõik tuleb teha käsitsi, kui vaja mingit keerulisi metallvidinaid, siis tuleb kokku keevitada, freesida või mingit sellist asja teha. Et puhtalt, et me tudengid nagu harjuksid ka käsitööga, mitte ainult 3D joonistega. Et lisaks on seal kolmandal korusel ka EKA tuba, et Eesti Kunstiakadeemia on meil, et kuni aasta lõpuni
tegelikult nullkorrust, tootedisaini korrust kasutasid Eesti Kunstiakadeemia tudengid rohkem kui meie enda tudengid. Et selline näeb siis füüsiliselt välja, et nii-öelda kinnisvara, maja koos tehnikaga, iseenesest midagi ei anna, et võib-olla mõni tudeng astuks läbi, kui tahaks midagi koju teha, kappi või midagi sellist, et meil nagu tahaksime sinna juurde pakkuda rohkem. Et kõige ideaalsem selline maja kasutus ülikooli ja ettevõtte või tudengi koostöö näide on Ericsson. Et Ericsson toob aina rohkem ja rohkem oma tootmist siia. Neil on vaja aina rohkem ja rohkem tööjõudu. Neil ei ole vaja koostööd ülikooliga niivõrd baas või fundamentaalteaduse tasemel. Neil on oma partnerid olemas, kõige väärtuslikum teadmine hoitakse pea majas. Et nagu seda teaduse koostööd nii väga ei ole, aga neil on nagu paniline vajadus tööjõu järgi. Ja see tööjõu järgi, kes oskab või mõtleb läbi arendustegevuse ja mitte, et nii-öelda istub pingi taga ja paneb asju kokku. Selle jaoks nad küll nagu teevad koostööd meiega laiemalt, stipid, praktikad, loengutesse kaasumine, keisside andmine, kõik sellised asjad. Aga kõige parem koostöö on ikkagi selline tudengite projektid. Ja eelmine aasta oli meil Ericssoniga esimene tudengiprojekt. 7 tudengit olid seotud, nad analüüsisid Ericssoni tootmisliine. Ja praegult minu teada peaks olema 5 tudengit Ericssoni tööle läinud. Et lihtsalt, kus juures meil on kokkulepe, et nad ei tohi ennem, Ericsson ei tohi meie tudengid ennem selles mõttes puutuda, kui nad on lõpetanud. Ja need ka lõputööd või magistritööd tehakse nende projektide raames. Ja nüüd avasime 3 projekti uuesti, et uut projekti, et mis kasvasid välja sellest ühest ja nüüd on nagu põhimõtteliselt 3 korda rohkem tudengeid kaasatud. Et kindlasti me ei taha või ülikool ei taha olla mingi tootmisliin mõnele suurkorporatsioonile. Et me pigem võtaksime seda kui üliõpilasel või nii-öelda järgmist etappi. Et hea näide, kuidas see võiks ideaalis toimida ja mida me võib-olla ideaalis oma majaga tahaksime, on silmajälgija, mis meil on mobiili- ja meediatoas. Et on arvuti juures üks plasmas vidin, natuke elektroonikat sees, ja on prillid, samamoodi plasmas vidin ja natuke elektroonikat sees, et maksab väga-väga palju, et uus tehnoloogia, Rootsis tehtud väike ettevõtte on loodud Ericssoni endiste töötajate poolt, kellel on nagu see tagataust, kogemus ja oskus mõelda läbi arendustegevuse, et mitte ainult istuda toota. Et kui me suudaksime oma tegevusega ka jõuda kas või 5 või 10 aasta jooksul, 1-2 sellist tehnoloogilist lahendust tuleb nii-öelda TTÜ lõpetajate poolt, siis see oleks juba väga-väga hea suur samm edasi, et me ise oleks väga rõõmsad. Et sellega seostub ka see maksimaalselt sidumine ülikooli teoreetilist õpet praktilisega. Aga ainult sellised ettevõtte tudengite koostöö projektid ei ole meil nagu ainuke tegevus. Et samuti on meil võimalus natuke muuta ka õppetegevust. Et ma ei taha siin mehatroonikuid kuidagi solvata ega midagi teha, aga sügisel mehatroonikud pakatase siis tegid helikoptereid. Et neil olid ka kitid antud kätte, natuke ise oli vaja teha ja jaanuaris siis toimusid eksamid. Toimus ka meie majas suures saalis. Helikopterid pandi samuti meie majas all mehatroonika toast kokku, sai katsetada põhimõtteliselt ka robotite katsepolügoonis, mis on seal suure saali juures, et ja ärimudelite toa või ärimudelite korusel, et lihtsalt näidata pintsak lipslastele, et ärimudel isenesest ei loe mitte midagi, et sul on vaja ka mingit head ideed seal. Et need grupid, kes tegid helikoptereid, koosnesid ainult mehatroonikutest. Et 6-5 inimest gruppis oli ka naisterahvaid ja ülesanne oli teha siis, et nii-öelda helikopter, mis 10 sekundit pidi seisma stabiilselt vähemalt meetri kõrgusel lendama.
Ja noh, mõned üksikud said sellega hakkama, et enamusel tõusis õhku, aga nagu stabiilsusest ei jäänud või jäi väheks. Et seal tõenäoliselt oleks natukene kaasa aidanud IT-tudengi sisse viimine gruppi, et ehk ta oskab seal nagu või tal on nagu suurem huvi IT-probleeme seal lahendada. Samuti annab IT-tudengile natuke laiema pildi, et kus IT-tudeng näeb, et tema kirjutatud kood ka füüsiliselt midagi mõjutab. Lisaks oli, mulle vähemalt tundus, et võis probleemiks olla tegemist, oli küll ainult baka tudengitega, aga esitusoskus või esindusoskus oli väga-väga halb. Et kui me siin muidu peame toetama ka spin-offe või startup tudengite idufirmasid, et mõned need umbes 7 tükki saavad me majas olla mõned aastat, nad ei pea isegi elektrit maksma, nad saavad kõiki meie vahendeid tasuta kasutada. Et kaks neist võib-olla kuulsamad on Prismateri, kes siin välja on toodud, kes tegeleb siis erinevat patarei moodul lahendustega. Kõrval neil on ITBS või siis 3D Secure, ma vahet pole, et kes tegeleb ka 3D printimisega, 3D printimis kodeerimislahendustega ja näiteks, et kui sa ostad netist 3D printimismudeli, siis tõenäoliselt müüjal ei ole väga palju vahendeid kontrollimaks mitu korda sa seda printid, et nad on ka välja töötanud lahendused, et kuidas nii-öelda kontrollida mitu korda on võimalik mudelit peale ostmist siis printida. Et need meie üks tegevus startupide toetusel on ka nii-öelda finanseeringu leidmine või andmine prototüüpimiseks. Et see tõttu lõime 2 aastat tagasi või 1,5 aastat tagasi Swedbankiga, Tehnopoliga ja TTÜ siis 3 asutaja liiget lõite sellise MTÜ Prototron, et kus noortel leiutajatel on võimalik raha taodelda. Mõlemad spin-offid on raha taodelnud ja saanud ja nii-öelda oma prototüübid selle rahaga ka ellu viinud. Nüüd, miks ma sellest kõigest nii pikalt räägin, on see, et need meeskonnad, kes oma helikoptereid esitasid, ükskõik kui hea, kui see idee või hiilgav see ideega oleks olnud, siis oma esitlustega nad ei oleks prototronist raha saanud. Nad ei oleks nagu finanseeringud prototüüpimisele saanud. Et sinna võib-olla oleks päästnud see, et mõni majandustudeng läheb meeskonda, kes võib ka neile teha tasuvus analüüsid asjad, kuna üks helikopter tehti 3D printeriga. Nüüd oleneb, kui nad kasutasid neid odavaid materjale ja odavamaid materjale, siis tõenäoliselt on majanduslikult kasulik. Kui nad oleks kasutanud mingid kallimaid materjale, siis tõenäoliselt ei oleks see mõistlik olnud. Et võib-olla seal kuidagi aidata teha midagi. Lisaks me maja tegeleb järelkasvuga, et meil on kuultuul, mis on põhikoolile mõeldud, puidutööriistad, millega ei ole võimalik näppu lõigata. Siis robotooriumis praegult on sponsoreerinud üks ettevõtte Festo põhikoolile e-õppe, mis nii-öelda selgitab siis, et miks tehnoloogia on kasulik ja millest see nii-öelda, mis asi on tehnoloogia. Seal kõrval on samuti põhikoolile 6 sellist suruõhul töötavat pisikest seadet, et õpilasele näidata, et nii-öelda, kui ta mingid asju liigutama paneb, siis see kasutab energiat, et ei piisa sellest, et pistad pistiku stepslisse ja nii-öelda see elekter lihtsalt igavesti tuleb. Et nad peavad vahepeal suruõhku lihtsalt juurde panema, kui nad midagi liigutama panevad. Et ja loomulikult ka rahvusvahelistumine, et on üks maja eesmärke. Et tegelikult see kõik keerleb ikkagi ümber tudengi, ümber tulevaste tudengite ja julguse tudengil oma ideid ellu viia, lisaks anda talle vahendid nende ideede ellu viimiseks. Et
ma arvan, et siin nagu ülikool on teinud hästi suure sammu edasi just selleks, et tudengid kuidagi toetada ja julgustada. No me loomulikult ei eelda, et nüüd näiteks seal mehatroonika grupist viis inimest, kõik tahavad väga äri teha, rikkaks saada, miljonäriks saada ja siis lähevad oma ettevõtte või idufirmaga edasi. Et ei, seda me ei eelda, me lihtsalt tahame tudengitele näidata, et kõik on võimalik õige meeskonnaga ja küll leiduvad ka need inimesed, kes neid meeskondi veavad ja nii-öelda tahavad raha teha. Aga siis, et meie praegused tulemused, et mis me siis 4 kuu jooksul oleme teinud, et siin küll ma vaatasin, et õppetegevust ei ole sisse toodud, õppetegevus on ka meil sees, aga väga palju käib meil külastajaid ja ma arvan, et nii mõnigi kool on ka meil, kes siin on külas käinud. Et isenesest tundub, et nagu jätab sellise muusiumi pildi, aga iga külastus ikkagi tõstab seda või noh, näitab, kui võrd oluline on tehnoloogia ja ma loodan, et nagu aina rohkem ja rohkem teavitatakse, et tehnoloogia ja tehnika ja kõik see on oluline, et miks ma ise tegelen sellega on puhtalt sellepärast, et kui Eestit tahta kuhugi järgmisele levelile tõsta, siis tõenäoliselt väga suur osa, enamus sellest on selline tehnika ja see valdkond. Tõenäoliselt, kui me räägime siis ülikoolidest, siis tõenäoliselt, kui me räägime tehnika valdkonnast, siis TTÜ-l on seal väga suur osa, et me nagu selles suhtes, et ei tohi sellist auke, ilmselgelt auke enda tegevuses jätta ja ma arvan, et üks suur auk on nagu sellepi nagu täidetud. Aga piltidena meie tulemused, et siin on näha näiteks Juhan Parts, kellel oli MKM-i partnerpäev. No, samal ajal võib vabalt all korrusel, põhimõtteliselt 2 meetrit all pool, mõni tudeng teha endale trumme. Siin on näidat, et EKA ja TTÜ rektorid siis avavad EKA kunstiakadeemia stuudiot TTÜ ruumides. Et noh, minu mõelest väga hea näide koostööst. Või siin lammutatakse keskel, et Eerikson, käisime kammimas Eeriksoni vanu ladusid elektroonikute ja mehatroonikutega. Et sealt saime mõned suuremad seadmed, mida nagu mehatroonikud tahtsid õppetööst kasutada. Et 2 suurt seadet meil mitte kuidagi maia ei mahtunud. Et siis mehatroonikutele, tudengitele nii-öelda anti soovitus, et tahate nii-öelda natuke paremat hinnet või midagi sellist, tulge, lammutage laiali, tassige maja, pange kokku. Ja toimis täiesti, ühe päevaga saad hakkama, et mitte mingisugust probleem ei olnud. Siis ma õppejõult ise küsisin, et noh, nüüd teete siis hakkate sellest ühest asjast sealt 3D printerit tegema, et noh, kuna nad ise ka, kui me kammisime, et noh, et sellest saab seda teha ja sellest saab seda teha, sellest saab selleks ümber modifitseerida. Kui suures ise, kui mõned välisinvestorid või evangelistid maja tulevad, siis ma ikka proovin nagu kalastada selles mõttes, et ütlen, et noh, näed, otsin rahastust sellisele 4-aastasele projektile, mis on õppetöö läbiv, et 3D printer ja noh, lõpuks printiks nagu reaalse söödava õige tordi. Noh, siiamaani ei ole keegi õnge läinud. Et kui suures tegelikult palju parem idee seal juures on, et 3D printer ravimite printimiseks. Et noh, kahjuks mul, ma ise olen orgaanilise sünteesi peal teadlasena ka natuke töödanud. Et nüüd vannad tuttavad õnge ei läinud, ütlesid, et ärme nüüd mektoris orgaanilist sünteesi veel tassi, aga point on selles, et see kõik on tegelikult tehtav, et sa poest ostad ravimi ja sulle printitakse. Natuke tuleb vaevana ja muid asja. Miks see nii oluline on? See on puhtalt sellepärast, et selle tehnoloogiaga lõhutaks ravimitööstuse ärimudel. Ja see on nagu noh, midagi
väga suurt, ma arvan. Aga ühesõnaga, et õppejõud ütles mulle, et ei, et 3D printerit me sellest ei tee, et see on juba liiga igav, et me vaatame midagi huvitavamat. Et asja areneb ja see on nagu hea, et ma väga-väga loodaks, et me juba sügisel on sedasi, et kui meile pöördub mõni ettevõtte. Eelmine nädal käis meil Eesti elektroonikatööstuse liit külas. Et ka küsisin, et mis te soovite? Soovite meilt suuri arendusprojekte? Ei soovi. Et miks te siis tulite? Kas tööjõud? Jah, tööjõud. Andsin jällegi pildi Ericssoniga koostööst. Küsin, et kas te kannatate rahaliselt sellise koostöö välja? Ei kannata. See, mõtlesin, et noh, jah, aga meil on ka oluline, et elektroonika ja mehatroonika teadmine ja kõik see kasvaks. Et siin on, näete, maja, et te võite neid laboreid võtta kui oma laboreid, et tulge, pakkuge ideid, kuidas me mida siin teha, et vaatame, mis saab. No praeguseks on, nad kindlasti tahavad meid seadmetega sponsoreerida ja juba räägitakse ka, et noh, näiteks keskkoolidele mingid elektroonikapäevi teha. Et nii see läheb ja ma loodan, et see areneb ja sama oli kaitseväe. Kaitsevägi käis üleile või eile meil külas. Ja samuti, et tahaksid just koostööd teha selles, et kui neil on mingid probleemid, lihtsamad probleemid, siis nad ka pöörduvad meile ja me saame tudengitele neid lahendada anda. Aga et see on siis kõik, ma põhimõtteliselt katsin kõik. Siin on projektide nimekiri, et midagi ühtegi robotit me veel ei ole teinud, aga loodetavasti jõuame ka robotiteni. Aitäh! Ma seda tahtsin tegelikult küsida, et kuna siin on üldharidus inimesi väga palju, et ma väga lootsin, et te räägite tegelikult sellest, et mida pakub Mektori kooliõpilastele ja õpetajatele selles majas ja kui palju on võimalik neil osaleda nendes erinevates laborites. Kursus, on olemas kuultugi toa kursus, kus väikesed õpilased saavad erinevaid asju välja printida, mitte printida, treida või freesida. On energiaavastuskeskuse kursus, kus näidatakse ära, et mis asja on elekter, kuidas see toimib. Nad saavad seal LED-lampe teha. Siis praegu veel ei ole, aga on kohe-kohe tulemas need testokursused. E-õppe, mis asja on tehnoloogia ja nende pisikeste surusüsteemide õppe. Need kõik on ja samuti on see, et me ei ole nagu seotud konkreetsete pakettidega. Et kui te näete meil majas midagi huvitavad, mida te tahate kasutada. Samuti ei ole me ka nii-öelda ühekordseks, et kui te tahate neid ruume kasutada pidevalt oma koolide tegevus, siis on võimalik, et selle nii-öelda, et Eestis tulevad tõenud tuleb. Aitäh, rohkem küsimusteks aega ei ole, ootatud, ma annan ka ühe väikse meene meilt kaasa. Aitäh!